wamapolisa ayasuka kulandawo ebefunyenwe kuyo umzimba eza apha endlini. Xa efika apha endlini afike kuzele ibubutyadidi begazi, kubonakala into umakazi lo ebeke wazama nokulosula igazi kodwa ke lamongamela akakwazi ukulosula kakuhle. Kanti ke indlu le ahlala kuyo umntwana ayikudanga nale ahlala kuyo umbulali lona, bazifemeli bahlulwe nje izindlu ezine phakathi kwabo. Umntana ufunyenwe ngabantu abasoloko begqibe jikeleza bechola izinto ezilahlweyo, iitoti, ngumuntu webala othe xa ekhangele hambe echola apha emigqomeni, xa ivule ebona umgqomo pha, ebona lo mgqomo umtsha wawuvula, akafumana nto, wabe sekebona apha ecala komgqomo kukho umzimba womntana olele apha, umntana oyintombazana oneminyaka 5. Wabe emgcinisile baxabana ke kule ndawo bebonwabe kuyo. Babe ke ngoku bexabene, uyaphuma ke ngoku lo ungumakazi wazothatha lo mntana kulo mzi bekugciniswe kuyo, wamdlandlathekisa ke ukumzisa eVukuzenzele. Xa yefika apha eVukuzenzele wamngenisa kule ndlu niyibonayo lapha emva kwam. Umngeniswa kwakuba uhlala apha umakazi. Obe emfake apha wambulalela apha umakazi. Into ayenzileyo kumakazi, uye wathatha umgqomo wamfaka emgqomeni, wazama uyomlahla ngapha eziteneni ezingapha ngasekhawasha. Obe emfake emshiye apho ngelakhi kwathi gqiqheya ebelifuna laa mgqomo. Xa lifika eliqheya kulo mgqomo lafika kukho umntana, lakhwaza abantu abakufutshane banantsi ingxaki isenzeka kukho umntana lapha. Kwazothi gqi imoto yamapolisa yafuna uqonda uba kwenzeka ntoni na, atsho amapolisa abizana kwajongwa kwaphandwa. Umama womntana uye wabizwa, wabona umntana wakhe uba uswelekile, waya kulaa ndlu ebegcinise kuyo umntana. Xa ifikayo phaya, ufika phaa kuthiwa ebefikile umakazi nje ezomthatha lo mntana, umke nomakazi apha. Watsho wayazi ke umama womntana into yoba umntana uthathwe ngumakazi lo umbuleleyo. Kwaye ukhangelwa umakazi weza esuka kuloo ndawo ebefumaneka kuyo kwaphaa eFlay, kodwa kuthiwa ebeseyihamba ebheka ngaseSamora ezixelela uba uyayibaleka le nto. Xa kufikwayo kufumaniseka into yoba ngaba umakazi iskipa ebesinxibileyo wasikhulula silapha. Umakazi ke ubanjiwe ke use-Athlone. Into esilapha nje sizogxala emswaneni ngokuva isithwakumbe esithe sehlela ifamily yalapha kwaNjonga, apha eNjonga Street. So savumelana nenkokheli nokuhlala into yokubana namhlanje make sizovela sizolilisana nalo elikhaya. So senze kanjalo ke kuba ke asinakwedlulwa ngenguzinkomo, kuba nazo ziye zithi nxa kuthe kwabakho into ebumila bunje uve kusithiwa zigcwala emswaneni. So nathi beselapha namhlanje sizinkokheli zokuhlala sizogcwala emswaneni kwelikhaya lakwaNjonga ngento ethe embi yethe yenzeka isenzeka emntwaneni namntwana olinina. Eso sililo sisililo esibhlungu kakhulu kumntu wonke, kuba siyayikhondema kakhulu igender base sikuhlala kwakwa 33. Into esingavumelaniyo nayo nokuba ivela koluphi na uhlobo. Ngoku yenzeka kumntana oneminyaka 5 ezelwe, which is umntana sikunyanga yomama, women's month. So isothuse kakhulu loo nto uba sive into enje. Saqoma siphakame because iVukuzenzele ne-lockdown nesiphumle zifile uba azikho part iward 33. Eziba mna ke ndingulali nisoko ndingxalenye into ezenzayo eSamora Machel, ndathi make ndize namapha, kodwa ke sicela umthetho uthatha indawo yawo. Uye kwenzeka umakazi ke into ayenzileyo, uthe esobuzwa ngamapolisa nabecuphi, wathi umakazi yena ubemthathile nyani umntana wamzisa endlini. Esofika endlini umntana lona
waxabana yena neboyfriend yakhe, wathi sewaxabana neboyfriend yakhe wabaleka yena washiya iboyfriend nomntana. Iboyfriend leyo eyaseMalawi ekuthiwa nguJonathan ehlala eFlay nayo iye yothathwa ngamapolisa babanjwe bobabini ke ngoku.